Pigghiami ddu cosu. Sì. Te ccà. Ddocu c'hai u Gaviscon, a Biochetasi, u Maalox. T'abbastunu? Nun u sacciu. Mi lora a panza e a tiesta. A te ti piaci manciari stigghioli a sira. Poi ti manciasti puru arancini e attuppasti. O fori ficurinnia. Ca certu, ti sta a manciari chiddi attuppaculu. Io comunque ti viru sicca, secunnu mia hai u vermi tagghiarinu. Ma quali viemmi? Sugnu vuncia. Chista panza vuncia ma chiami? Ma si pisi 30 chila cu tutti i robbi? Te ccà, pigghiulu. Secunnu mia ti cacasti i mutanni. Chi è, ma? Se, mi fa mali a panza. Nun u sacciu. Ni manciamu sushi. Ora attuppavu e m'è fari l'acqua c'addauru. No. Me maritu sta buonu, havi sulu a facci bianca d'un muettu.